Poila sab ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu PFMS, Public Financial Management System, PFMS laga opor te kunba para tu hoile tu hota baji bi kuri thake aro comments bi kuri thake. Kile koile PFMS te thik thak thakishe koile he tate laga tu poisa pa tu janibo paribo. Aro beneficiary laga validation laga opor te bi payment laga hoile bi tate sob tu transparency thake aro tate sob tu detail para dikhai dibo. Etu karne kunba para tu koi PFMS check kura time te Google te napa hoise. Sorry for inconvenience, eneka khan olai thake ena koi. Etu karne etu tu kina bisaribo aro etu tu kina janibo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu karne kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke koi dibo. Aro first te Google te bisaribole laga tu apni khan ke dikhai dibo. Tate kinika dikhai di ase aro tate kina pai ase, etu la opor te bi first te apni khan ke etu dikhai dibo. Sabi, yate tu hoile Google te, moikhan sob tu Google te bisare, ki laga hoile bi Google te bisari kena ami khan janibo pare. Yate bi PFMS DBT status koi kena Google te likhi na search kuribo. Ena search kurishe koile niche te PFMS koi kena DBT status tracker on the PFMS portal koi kena interface ena dikhai dibo. To eneka dikhai dishe koile etu ke click kuri dibo de. Etu ke click kurise koile ki dikhai di? Etu tu hoile browser tu alag alag thake. Kunba la tu hoile tu Internet Explorer koina bi thake, aro kunba tu Microsoft Edge thake, browser alag alag thakibo, Firefox bi thakibo, Google bi thakibo, aro Google Chrome bi thakibo, eneka alag alag te thakibo. To Google te bisarishe koile tu niche te koa nishina DBT status tracker on the PFMS portal koina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Sabi, Google te click kuri dishe koile tu next page tu ena khulibo, next interface tu ena dikhai dibo. Sorry for the inconvenience koina. To etu tu hoile tu browser tu hoile Google te nohoi kena alag browser te bisarile tate pai jabo PFMS laga status tu. Sob manu tu hoile tu Google te bisari kena PFMS laga status check kuri napare ena koi thake. Browser tu alag alag thakibo koa nishina. Hoile bi apni khan Google te bisarishe koile tu sorry for the inconvenience koina eneka interface dikhai dibo. Etu karne kuntu wala browser te bisarile PFMS DBT status tracker tu pabo, etu apni khan ke dikhai dibo. Sabi, yate apni khan ke dikhai di ase ki Microsoft Edge koina pabo. Etu Microsoft Edge tu hoile tu kunba laga mobile te tu napabo. Aro download kurise koile tu pai jabo pare, etu bi mobile version pabo. Apni khan tate download kuribo paribo Microsoft Edge koina. Aro laptop te tu already pai jabo etu apps tu. Microsoft Edge koina thakibo. Etu tu hoile koa nishina laptop te tu pai jabo. Aro desktop te bi pabo. Hoile bi phone te kunba la tu nai. Etu karne nichu download kurina bi tate sabo pare. Aro through Microsoft Edge te open kurina tate likhibo. Etu karne Google te hi bisari thaki kena kunba tu napai ena koi thake. Etu karne browser tu alag alag te browser hisab te pai thake. Etu karne apni khan ke Microsoft Edge te kina bisari ase, etu apni khan ke dikhai dibo. To koa nishina Microsoft Edge te PFMS koina type kuribo, nohole PFMS DBT tracker likhibo pare. Ena likhishe koile ena interface dikhai dibo. DBT status of beneficiary and payment details beta version 1.0 koina PFMS eneka dikhai dibo de. To eneka dikhai dishe koile etu tu koa nishina Google te nohoi de, Microsoft Edge te pabo. To ena paishe koile etu ke simply click kuri dibo. Sabi, ena click kuri dishe koile tu etu page tu khulibo. Direct khulibole ase de etu tu. To etu tu hoile official home page ase PFMS laga. Eneka khulishe koile category tu apni khan choose kuribo. Job card ke sabo na, PM Kisan ke sabo na, nohole alag alag tate thakibo, mane PMAYG la bi thakibo, nohole LPG gas laga bi thakibo, PMUY, etu khan laga. Alag alag tate sob tu list down kurina pabo option tu. To tate sob option tu kuntu wala check kuribo mon jai, tate apni khan check kuribo de. To moi yate PM Kisan etu check kuribole ase, etu karne moi PM Kisan choose kuri ase. Aro etu piche te next te tu hoile tu DBT status tu beneficiary validation ase, payment ase. Hoile bi moi yate payment choose kuri na registration number kobo, mane application ID tu yate fill kuribo. PM Kisan laga tu NL para start kura etu registration number thake, etu choose kuri na yate fill kuribo. Aro niche te captcha code, vote verification karne etu type kuri na search kuribo. Etia tak update tu hua nai payment laga tu. Payment tu check kuribo napare. Olop piche te etu payment yate show kuribo. Etu la toh apni khan ke next video te loi ani dibo. Hoile bi aji toh hoile payment toh yate show nokore. Etu karne apni khan ke system toh dikhai dia ase ki registration number aro payment etu khan sob toh tick kurina yate vote verification karne captcha code likhibo aro etu piche te search kurina payment status toh check kuribo paribo. Hoile bi aji toh hoile toh apni khan ke example dikhai dia ase ki payment option toh etia tak pa nai. Hoile bi beneficiary validation laga toh hoile apni khan ke next te dikhai dibo. Sabi yate toh hoile same ase, PM Kisan lagai. Aro DBT status toh hoile toh beneficiary validation etu wala choose kuri ase. Toh niche te registration number, application ID, job card laga hoile toh job card number fill kuribo. PM Kisan laga hoise koile toh registration number NL para start kura etu yate fill kuribo. Ena kurina captcha code etu box bitor laga same niche te fill kuribo. Ena kurina search kuribo. Ena search kurise koile tate beneficiary validation toh show kuribo. Etu apni khan ke dikhai dibo. Yate toh hoile beneficiary details koina dikhai di ase. Apni laga application ID aro beneficiary aro agency code nohoile beneficiary code aro tate Aadhaar number khan, bank account aro IFSC code, etu khan sob toh yate detail dikhai dibo. Etu toh hoile toh beneficiary validation, mane beneficiary laga detail dikhai dia ase. Hoile bi koa nishina payment laga status toh etia tak update hua nai. Etu update hoise koile toh apni khan ke next day aro update kuri dibo. Koa nishina browser toh hoile Google te toh DBT status tracker toh napai. Etu karne DBT tracker etu sabo karne toh hoile Microsoft Edge koina ase. Etu browser te apni khan check kuribo pare. Koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Hoile bi koa nishina aji toh hoile payment laga toh etia tak update hua nai, show kura nai, beneficiary validation etu hi dikhibo pari ase koina apni khan ke etu bi koi di ase. Etu karne koa nishina kunba para toh hoile Google te bichari napai, etu kina bicharibo aro kina check kuribo koi thaka karne apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro Tana Connect channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Apni khan ke update toh loi ani di thakibo. Aro aji etu video para najania khan toh hoile olop idea toh pai thakibo koina akha kuri ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi Tana Connect.